لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin jamaah sholat Jumat Astagfirullah rahimakumullah. Kami sampaikan maklumat dari pengurus Amir Masjid Al-Quran kepada para jamaah pada hari Jumat Pahing tanggal 22 Desember 2023 Masih bertepatan tanggal 9 Jumadil Akhir 1445 Hijriah sebagai berikut. Yang pertama, dimohon atas kehadiran dalam rangka pengajian umum Khul Al-Qur'an Sultan Batin Abdul Fatah Al-Akbar Sayyidin Tamadoko ke
521 Hijriah. Tahun 1440 Hijriah bertepatan tahun 2023 Masehi. Baik, insyaallah besok pada hari Senin malam Selasa tanggal 25 Desember 2023 waktu jam 20 WIB sampai selesai. Tempat di depan Masjid Abu Demak dengan Maulana Hasanah Sabtu Al-Mukarram Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Yahya dan Pekalongan, dua Profesor Doktor Kiai Haji Saiful Suratina, dan diiringi oleh Maulid Nabi Muhammad SAW oleh Al-Habib Ali Zainal Abidin Ashraf bersama Majelis Ta'lim dan Sholawat Azhar dari Pekalongan. Selanjutnya, insyaallah pada hari Ahad tanggal 24 Desember 2023 Masjid Abu Demak melaksanakan sholat Isra. Adapun waktunya setelah sholat subuh dilanjutkan oleh kajian fikih oleh Al-Mukarram Bapak Haji Masyhur Atillah Al-Hafidh MPDI pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jannah Waduk. Kepada para jemaah selanjutnya dimohon untuk merapikan shaf atau barisan masing-masing agar lurus dan dapat melihat kanan kiri. Shaf yang masih kosong segera diisi untuk keseluruhan sholat jamaah kita bersama. Bagi para jamaah yang memegang handphone supaya dinantikan atau tidak diaktifkan, pada waktu tertentu jamaah harap berbicara. Bagi para jamaah yang sekiranya ada kota amal supaya bisa menjalankan secara estafet ke arah selatan, jangan sampai kota amal itu berdiri di jalan atau tidak sampai ke arah selatan. Sebagai imam sholat Jumat dan Al-Mukarram Bapak Haji Ahmad Muhammad Hafidh Khatib Al-Mukarram Bapak Dr. Andes Haji Ahmad Anas Najisi Muhammad Al-Ustaz Farid Salim Al-Badi. Sedangkan orang-orang sudah berhutang pada Jumat yang lalu sebesar 8.353.000 rupiah per orang tersebut digunakan untuk mengaslahkan Masjid Abu Demak. Semoga amal tersebut diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dijadikan amalan sholihan makbul dan mubarakan inda Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Masjid Abu Demak menetapkan jaya musyarat asal jaya dan kathirah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina Selanjutnya mohon bacaan surat Al-Fatihah juga kepada almarhumah Ibu Terdudiniah Kauman Gang 1 Demak. Al-Fatihah. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Ruya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qulta li sahibika yawmal jumu'ati ansit wal imam yaqtubu faqad rawahul Bukhari wa Muslim. Fa idza su'ida al-khatibul mimbar fala yatakallamanna ahadukum wa man yatakallam faqad lagha fala jumu'ata lahu
أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم قوّ الإسلام والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسيرهم على معاند الدين. رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la Alhamdulillahilladzi waffaqa man ikhtarahu min ibadihi li adaa'i ta'ati ma'a mulazamatil adab wa hada man irtadahu ila tawzi'il awqati 'ala al-ishtighali bil 'ulumi an-nafi'ati wal 'ibadati wal ahzab
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له البر التواب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل من زهد وتوكل وأخلص وأخلى بالتخلص وأناب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الذي خلقه تنزيل الكتاب وعلى آله وأصحابه الذين سلكوا جادة الصواب وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا أولي الألباب. واعلموا أن التقوى أساس النجاة ومدار السعادة. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah dan seluruh sekalian alam. Rahmat dan salam semoga tersanjung kehadiran besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita senantiasa meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Itulah takwa Allah namanya. Hanya dengan takwa Allah itulah kita sekalian akan selamat, sentosa, bahagia, sejahtera di dunia wal akhirah. Karenanya Allah Subhanahu wa taala pesan wanti-wanti dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu sekalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takwa yang sesungguhnya, dan jangan sekali-kali kalian mati illa wa antum muslimun. Fattaqullaha ya ibadallah la'allakum tuflihun. Marilah kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita sekalian jadi orang-orang yang beruntung. Amin. Masyaallah muslimin rahimakumullah. I'lamu anna fawaid al-hawl salasah kama qalahu ba'dul ulama. Al-istighfar wal istijma' wal istidkar. Perlu kita ketahui bersama masyaallah muslimin bahwa peringatan wafatnya seorang ulama sholihin atau yang biasa dikenal dengan istilah haul hampir sering kita ikuti atau paling tidak kita ketahui acara tersebut. Dalam peringatan haul setidaknya ada beberapa pelajaran penting atau hikmah yang bisa kita ambil. Yang pertama adalah lil istighfar, yang artinya mohon ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan membacakan doa demi doa serta meminta rahmat untuk diri kita sendiri dan para ulama salafus sholihin, khususnya yang sedang kita peringati haulnya. Mengenai doa dan memohonkan ampun kepada orang yang telah meninggal, ada beberapa contoh seperti Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku, kasih sayangilah mereka berdua ibu bapakku seperti mereka mengasihiku sewaktu kecilku. Ada lagi doa Allahumma ighfirli wa lahu wa aqibni minhu uqba hasanatan. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosaku dan dosanya, dan berilah pengganti darinya untukku dengan pengganti yang baik. Ada lagi doa di dalam Al-Quran yang sangat populer, yaitu
Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Tuhan kami, ampunilah kami serta saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami, dan janganlah Engkau jadikan dalam hati kami kedengkian terhadap orang-orang yang beriman. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau-lah Tuhan yang Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Dan tentunya masih banyak lagi doa-doa lain yang tidak sempat kami sampaikan pada kesempatan ini. Kemudian yang kedua adalah lil istijma, yakni kita mohon, kita berharap kiranya kita dikumpulkan bersama para ulama salafus sholihin yang sedang kita peringati haulnya. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min 'amalihim min syai' kullu imri'in bima kasaba rahin. Dan orang-orang yang beriman dan yang anak cucu mereka mengikuti mereka dalam keimanan, kami hubungkan anak cucu mereka dengan mereka, dan kami tiada mengurangi sedikit pun dari pahala amal mereka. Tiap-tiap manusia terikat dengan apa yang dikerjakannya. Kita juga sering berdoa, Rabbi habli hukman wa alhiqni bis sholihin. Wahai Tuhanku, berikanlah kepadaku hukum yang berupa ilmu dan hikmah, dan pertemukanlah aku dengan orang-orang soleh. Sebuah kebanggaan tentunya bagi kaum muslimin apabila dapat dipertemukan kembali dengan orang-orang yang diidolakan, dengan orang-orang yang didambakan, terlebih bisa bertemu dengan baginda Nabi Muhammad SAW untuk ikut di barisannya dan mendapatkan syafaatnya. Yang ketiga yaitu lil istidkar, artinya melalui forum haul itu kita yang masih hidup ini bisa meneladani dan mengenang perjalanan hidup dan mengingat kembali kebaikan-kebaikan yang pernah mereka lakukan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, setiap memperingati haul ulama salafus sholihin, kiai dan para sesepuh, pastilah diceritakan kisah-kisah heroiknya, amaliyahnya yang dikerjakannya setiap hari, dan sebagainya. Semuanya itu dilakukan agar generasi milenial ini dapat meneladaninya, memetik hikmahnya, ingat pada kematian, dan ngalap barokah tentunya. Kata seorang ahli syair, udhkur hadithas sholihin wa sammihim fabidzikrihim tatanazzalur rahmatu wadhkur fadilatahum tanal barakatihim fabidzikrihim tatanazzalul barakatuh. Tuturkanlah kisah orang-orang soleh dan sebutlah nama baik mereka, sebab dengan menuturkannya niscaya berbagai rahmat Allah Subhanahu wa taala akan turun. Tuturkanlah keutamaan mereka, niscaya engkau akan memperoleh barokah dari mereka, karena dengan menyebut-nyebut nama mereka akan turunlah berbagai barokah. Wadkur karamatahum tanal barokatihim wa kuburuhum zurha idza ma matu. Dan sebut-sebutlah karomah-karomah mereka, niscaya kamu akan mendapatkan barokah mereka. Dan apabila mereka sudah wafat, ziarahilah kubur mereka. Imam Sufyan bin Uyainah pernah berkata, inda dzikris sholihin tatanazzalur rahmah. Sufyan bin Uyainah berkata, ketika sedang menyebut-nyebut kisah orang soleh, maka turunlah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah muslimin rahimakumullah, termasuk orang soleh di sini adalah beliau
Sultan Fathah Lakbar Sayyidin Panutogo. Kita semua tahu masyaallah muslimin dari sejarah dan manaqibnya bahwa Sultan Fathah adalah pemimpin pemerintahan atau kepala daerah sekaligus waliullah. Karena dalam periode asasi Wali Songo beliau termasuk waliullah periode keempat, sedangkan Sunan Kalijogo adalah waliullah periode ketiga. Jadi beliau Sultan Fathah adalah seorang umara sekaligus ulama dan ulama sekaligus umara. Dalam mengembangkan ajaran agama Islam, beliau memakai metode bil hikmah dengan penuh kebijaksanaan, wal mau'izatil hasanah dengan nasihat yang bagus. Dan kalau harus dengan berdiskusi, maka beliau pakai diskusi yang lebih baik, wajadilhum billati hiya ahsan. Dalam nahi mungkar beliau sangat keras terhadap diri sendiri, tetapi santun terhadap orang lain. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Sebentar lagi Raden Fathah Sayyidin Panutogo akan dihauli, akan diperingati ulang tahun wafatnya. Insya Allah nanti pada hari Senin malam Selasa tanggal 13 Jumadil Akhir atau Desember 2023 di Masjid Agung Demak ini dengan tema meneguhkan dalam diri kita menapak jejak aulia, meneladani kearifan mengajar. Ini perlu kita sadari masyaallah muslimin, bahwa dakwah itu memang mengajak, bukan mengejek, merangkul bukan memukul, menyayangi bukan menyaingi, mendidik bukan membidik, membina bukan menghina, mencari solusi bukan mencari simpati, membela bukan mencela. Kalau dakwah dilaksanakan dengan metode yang dipakai oleh panjenenganipun Kanjeng Sunan Raden Fathah Sayyidin Panutogo tadi, insya Allah ajaran agama Islam akan dengan mudah berkembang di negeri kita ini sebagaimana yang sudah dilakukan oleh beliau. Masyaallah muslimin rahimakumullah, demikian keterangan khutbah yang kami sampaikan dalam rangka menyongsong peringatan haul Kanjeng Sultan Raden Fathah Al-Akbar Sayyidin Panutogo yang ke-521. Semoga ada barokah dan manfaatnya untuk kita sekalian, amin ya rabbal alamin. Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muwahhidin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم فتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم وزد عن نعمته وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala wa sallim tasliman katsiran. Amma ba'du, fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa taqwah.
واعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قديما وأمرنا بذلك إرشادا وتعليما وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا سامع الأصوات يا جامع العدا بعد الرفات أجب دعوتنا واقض حاجتنا حصل مقاصدنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا نور قلوبنا واغفر ذنوبنا واستر عيوبنا حسن أخلاقنا وزين أعمالنا وغفر عن سيئاتنا وارفع درجاتنا وعن مراتبنا واشفي مرضانا وارحم موتانا يا أرحم الراحمين ارحمنا ولا تهلكنا بذنوبنا ولا تعذبنا بمعاصينا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم عافي أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد أينما كانوا مغفرة عامة يا رب العالمين اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد فرجا عاجلا يا رب العالمين اللهم يا الله إن اليهود والكافرين قد أقبلوا علينا وعلى إخواننا المسلمين خصوصا في فلسطين بخيلائهم وكبريائهم اللهم خالف بين كلماتهم اللهم شتت شملهم وفرق شمعهم اللهم زلزل أقدامهم اللهم انصرنا وانصرنا وإخواننا المسلمين واكشف قلوبنا وقلوبهم اللهم ثبت أقدامنا وأقدامهم وأهلك أعداءنا أعداء الدين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية
لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا والحمد لله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم